Selamat bertemu lagi sahabat-sahabatku di channel Henry, channel Henry Official. Jangan lupa dan jangan ketinggalan, tonton terus, dan jangan lupa like dan share dan komen sahabat-sahabatku. Ini ada sarang burung ini di dekat dikelilingi pohon jati sahabat-sahabatku. Ini lihat, kita lihat dulu sarang burungnya ini sahabat-sahabat. Oh, begini sahabat-sahabat ya. Nah, ini sahabat-sahabat. Ternyata di sini ada tiga anak burungnya sahabat-sahabat. Tiga. Ini telurnya ada 4 ini sahabat-sahabatku. Ini ada 4 dia ini sahabat. Ini dia ada 4 ini. Tadi kita coba dulu sahabat-sahabat. Kita coba dulu. Kita coba mendekat. Ini sahabat-sahabat. Coba dia mendekat dulu sahabat-sahabat. Iya benar dia. Iya sahabat-sahabat ini. Ini sahabat-sahabat. Di sini ada 2 anak burungnya, 2 yang masih kecil-kecil dan 1 udah agak besar. Dan dia di sini ada telur sekitar 5 ini kita lihat di sahabat nih. Ini dia sahabatku. Sahabat. Ini sahabat. Nah, ini digerakkan sahabat-sahabatnya. Iya. Iya sahabat-sahabat. Terima kasih sahabat yang nonton. Ikutin terus channel Henry Official.